Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Saa olun, ani GRT kanalınnan birliktäysiniz. Sizinnän benim, Valentina Çoban. Büün en büük varlıımız için, ana dilimiz için lafedecez. Ne yapıldı, ne yapılêr hem taa ne lääzım yapılsın, dilimiz ilerlesin deyni hem kaavileşsin deyni. Büün studiyamızda musaafirlerimiz, angıları kendi işlerindä kuvet koyêrlar gagauz dili ilerlesin deyni. Onnar annadaceklar kendi çıkışlarını hem söleyeceklär kendi bakışlarını, ne taa lääzım yapılsın. Tanıdêrım musaafirlerimizi. İrina Konstantinova, Gagauz Eri Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezin başı. İrina Anatoliyevna, zamanınız hayırlı olsun. Zaman hayır olsun. Nadejda Koçanjı, pedagogika bilgileri doktor, Födor Angeli adına gimnaziyasının başı, gagauz dili hem literaturası üüredicisi. Nadejda Pantileyevna, selemneerim sizi studiyamızda. Zaman hayır olsun. Komrat devlet universiteti rektoru, Gagauziya Halk Topluşu deputatı Sergey Zahariya. Sergey Konstantinoviç, selemneerim sizi dä. Zaman hayır olsun. Hoş buluştuk. Hoş bulduk. Hep ölä studiyamızda Tatyana İkizli, Gagauz Eri üüretim bakannıın uzmanı. Tatyana Nikolaevna, selemneerim sizi. Здравствуйте. Zaman hayır olsun. Здравствуйте. Olga Ekonom, Gagauz Eri üüretim bakannıın uzmanı. Olga, selemneerim sizi dä studiyamızda. Zaman hayır olsun. Saygılı musaafirlerimiz, sözümüzü ana dilimiz için dünkü olaydan başlayalım teklif ederim. Kişinövda konferenţiya, halklararası konferenţiya geçti, angısı bizim dilimizä adalıydı. Katıldılar Moldova devleti başları, ministrular, bükelçilär. Laf gitti ana dilimiz için nelär yapıldı hem taa nelär lääzım yapılsın. Siz dä pay aldınız bu konferenţiyada, Sergey Konstantinoviç, Nadejda Pantileyevna, İrina Anatoliyevna, hepsiniz oradaydınız. Sizdän kaarä taa çok uzman vardı, angıların vardı hakı tanıtmaa avtonomiyamızı hem lafetmää halkımızın adından. İsteerim, açıklayasınız kendi bakışınızı bu konferenţiya için. Angı uurda geçti hem ne türlü faydasını gördünüz? İrina Anatoliyevna, sizdän başlayalım, buyurunuz. Nu, ilk isteerim sölemää, ani islää, ani bu kadar üüsek uurda gagauz dili için konuşulêr. Bilersiniz, eveldän kabul edildi eni bir programa 2026 hem dä 2027 yılı için, angısını aldı kendisinä sorumluluu bizim Moldovanın eğitim, üüretim hem dä aaraştırma bakannıı. Onun içindä girdi bir çok olaylar, angıları burada bizdä Gagauziyamızda gerçekleşmesi lääzım. Onnarın içindä üüretim bakannıı, kultura bakannıı, bilim merkezi, Komrat devlet universiteti. Onuştan bu konferenţiya verdi bizä bir kolaylık kendi düşüncelerimizi aktarmaa bu kadar üüsek uurda. Bän düşünerim, ani o çıkışları, angılarını biz teklif ettik, bütün dä Moldova üzerinä dä televizionlarda da gösterildi, işidildi. Düşünerim, ani bu gözäl tekliflär, angılarını biz sunduk, onnar da verecek bizä kolaylık üüsek uurda almaa kararları hem dä gagauz dilimizi ilerletmä sferasını, hem dä gagauz dilini üüretim konusunda, eğitim konusunda biraz taa üüseltmää başka bir uura. Bir çok soruşlar vardı. Biz kendim açısından bilim merkezi, bilersiniz, ani soţiolingvistika bir aaraştırma yapıldı. Biz dä onu orada ilk olarak sunduk. Onnarın çıkışları da pek gözäl. Düşünerim, ani o işlär, angıları yapıldı Gagauziyamızda bu kadar zaman içindä, son, dediim gibi, 8-10 yılın içindä gerçektän faydasını görüldü. Artık çıkışların sonunda da biz bunu ayırıca başka bir meropriyatiye olarak açıklayacez, gösterecez rus dilindä hem gagauz dilindä genä. Ani bir çok materiallarımız var. Bir çok kolaylık yapıldı, bir çok ödeneklär yapılêr. Ani olsun saalam, gözäl bir temelimiz gagauz dili için. Şindi lääzım biz, bilim merkezi, üüretim bakannıı, kultura bakannıı, bizim universitetimiz hep birliktä toplanalım da ölä gözäl bir strategiya kuralım ki artık yapılan materiallarını diil, ama taa çok desteklemää, bizim sferayı genişletmää deyni. Diil sadecä üüretim konusunda, ama ekonomika uurunda, başka da taraflarda nasıl lääzım insannara vermää yön, özellikle gençlerä. Çünkü bu soţiolingvistika soruşları neredäysä %38-i proţenti pay aldılar gençlär. Biz istärdik taa çok onnarın bakışlarını görmää. Orada da gözäl çıkışlar var, ani lääzım mediada olsunnar gözäl, faydalı programalar. gagauz dili için, gagauz kulturamız için, istoriyamız için, onnara, gençlerä, bölä modaya uygun programalar olsunnar, podkastlar yapılsınnar, gözäl bölä publikaţiyalar olsunnar. Taa çok lääzım gençleri katmaa gagauz dili için, ki onnar genişletsinnär sferayı. Biz bilim merkezi olarak, elbet, kendi işimizi devam edecez. Nasıl biz gözäl kiyatlarımızı basêrız, gözäl meropriyatiyalar yapêrız. Önemli bazayı, angısı metodika uurunda lääzım üüredicilerä, bilimcilerä, onnarı da biz yapêrız. Komrat devlet universiteti dä bizä bu konuda yardımcı olêr. Biz birleştireriz kuvetleri gagauz kafedraylan, ki yapmaa bu işi gerçektän üüksek uurda olsunnar. Şindi dä düşüneriz, ani bu işlär taa kaavi olacek, ani birleştirärsek bütün kuvetleri da yarış aramızda yapmarsaydık, ozaman gagauz dilimiz gerçektän ötecek. Saa olun, İrina Anatoliyevna. Sergey Konstantinoviç, siz dä söz tuttunuz bu konferenţiyada. Universitetin işini açıkladınız hem sölediniz, nelär siz yapêrsınız gagauz dili ilerlesin deyni. Kendi bakışınızı konferenţiya için açıklayınız hem dä söleyiniz, siz angı problemaları ön erä koyêrsınız. Saa olun, ani teklif ettiniz bu programa. Bän sevindim, ani bölä üüsek uurda geçti bu konferenţiya uluslararası. Üüsek uurda bu konferenţiya destek yaptılar bizim Moldova prezidenti, üüretim bakanı, bizim büük elçiliklär, angısılar büün çalışêrlar Moldovada, bizim partnörlarımız. Ama gücendim bir işä, ama Gagauziyadan az insan vardı orada. Lafederiz gagauz dilin için, nesoy onu ilerlemää, nesoy genişletmää, ama az üüredici, angısı bu dili annadêr şkolalarda, az izmetçi, angısına çalışêrlar uşak başçasında, orada bulundu. Az öndercilär, angısına bu politikayı, bu dili nesoy ilerlemää, orada bulundu. Biz buna deyni gücenmää lääzım kendi kendimizä. Bän orada söledim, ani ikinci konferenţiya lääzım yapmaa Komratta. Bunu toplamaa taa zeedä insan. İnsannar, kim o kendi üstündä, sırtında taşıyêrlar bu ükü. Dil için annatmaa, kimä deyni bu dili getirtmää. Da bän sanêrım, ani biz taa çok işleri kuvedä koyacez. Biz gördük, ani büün üüsek uurda bir büük bir bakış atılêr bu işä deyni, gagauz dilinä. Gagauz dilinä attıkana bir bakış, bir fikir koydukana, bän sanêrım, ani halka koyulêr. Çünkü dil halksız olmaz. Halk ta dilsiz gitmäz ileri. Onun için dä bu işleri, ani konuşêrız orada, bu işleri diil sade konuşup ta, ama bunnarı lääzım brakmaa izlär gibi da bir gözäl bir strategiya planı kurmaa. Biz dä Komrat devlet universiteti olurkana orada aralarında 35 yıl çalışêrız bu uurda, hazırlamaa uzmannıkları, uzmancıları, angısına gagauz dilini profesional uurdan kaldıraceklar yukarı da hazırlayaceklar bizim gençleri, angısına gidecekler şkola, kim gidecek uşak başçasına. Biz bileriz, ani bu proţes diil sade lääzım uşak başçasında, diil sade lääzım olsun şkolada ya da universitettä. Bu lääzım insanın niyetindä, kanında olsun. Neredän çeketmää? Ayledän. Ana-boba bu dili sevärsä, ana-boba, kim yaşêêr Gagauziyada, annamarsa, ani bizim gagauz dilimizi kaybedärsek, avtonomiya da diil lääzım. Sora soruşka, siz konuşmarsınız, lafetmäzsiniz gagauzça. Avtonomiyanın adı ne, nesoy? İkinci. Bän şindi Komrat devlet universiteti rektoru gibi kendimä alayım bir ük. Kendimä bir nasaat vereyim. Ani benim işim menecer gibi bu politikaları, bu plannarı kurmaa universitettä. Ne lääzım yapsınnar üüredicilär? bizim profesorlar hazırlamaa deyni bu gençleri 4 yılın içindä lisans programasına, ne lääzım programaları hazırlamaa master uurunda, ne hazırlamaa doktor uurunda barabar bilim merkezindä, Maruneviçin adına. Ama ikinci, bän bobayım. Bunu da bän boba gibi annayım. Ani çocuumnan, kızımnan evdä bän lääzım daima konuşayım, lafedeyim. Gagauzça biz konuşmaa, bu lafı da annamaa dooru. Lafedeyim lääzım gagauz dilindä. Üçüncü. Ne bän varınca taa yapayım, bu dil kaybelmesin. Bu dili yavaş-yavaş başladım sevmää. Bän kendimä bir örnek aldım. 10 yıldan zeedä, bän sanêrım, bir 20 yıl, düünnerdä bän benim tostumu söleerim gagauz dilindä. Doğum günnerdä bän bunu söleerim gagauz dilindä. Bän sanêrım, bu gözäl bir örnek. Kim oturêr orada, kendileri dä başlasınnar. Şindi bän deerim ki, bän pek lafedämeerim. Başlamaa lääzım. Biz dä sovet zamanında gagauz dilini şkolada üürenmedik. Bän utanmêêrım sölemää, bän onu ananın südündän kazandım. Nedän utanmaa? Şindi biz dili, bän duyêrım gagauz dilini kulaamda. Nesoy lafeder insannar, nesoy lafları kullanêrlar. Da bizim dilimiz, görerim, gitgidä, ani çok şıralı, çok zengin. Üzdän 50-si söleerlär, ani gagauz dili öler. Üzdän 50-si söleerlär, yok, gagauz dili ilerleer. Şindi üüredici gibi çalışarkan universitettä bän görerim, ani var uşaklar lafeder çok gözäl gagauzça. Saa olsun, Nadejda Kaçerjı burada oturêr. Üüretim bizim bakannıı, bilim merkezi gözäl kitapları hazırlêêrlar. Plannar var, uşaklar çok ii lafeder gagauzça. Etişecek şindi, söz verecez Olga Ekonoma, göreceniz, ne lafeder gagauzça bizim studentimiz. Bän sevinerim, ani var işlär olêr ii uurda, ama biraz taa bunnarı lääzım kullanmaa, çünkü bu iş bizä verili. Biz göreriz, ani avtonomiya bu yıl tamamnayacek 32 yıldönümünü. 30 yılın içindä ne yapıldı, ne yapamadık. Lääzım bir derindän bir analiz yapmaa. Da herbir uurda bu menecerlär lääzım bunu hazırlasınnar. Bakannık komiteti lääzım büük bir stratejik plan kursun. Ne yapılacek? Ne yapılmadı? Hem nedän yapılmadı? 2018-inci yılda gözäl bir kanon kablettik halk topluşunun uurunda. Bu kanon bütünnä Gagauziyadan. Biz dä bileriz, ani birkaçı diildi kayıl bu kanona. Biz karşı çıkarmışık rus dilinä. Kim söledi bunu? Ayıp. Yalan bu. Biz herzaman kullanêrız bir gözäl bir söz. Ani ne kadar gençlär çok dil bilerlär, onnar taa zengin. Ama ana dilini bilmediynän bu problema üüsek uura kalkacek. Onun için dä biz lääzım bu işleri ilerleyelim. Komrat devlet universitetindä gözäl, bän söledim orada da, konuştum da, bir merkezimiz var, bir departamentimiz, neredä biz hazırlêêrız, kurs vereriz üüredicilerä, uşak bakçasının hizmetçilerinä. Da biz bileriz, ani yıl-yıldan metodikalar diişerlär. Eni plannar kurulêrlar. Da bileriz, ani dil dä ilerleer, metodikalar da diişerlär. Onun için çalışêrız bu işlerä yardım etmää. İkinci, Komrat devlet universitetindä biz birkaç disţiplina vereriz gagauz dilindä. Demäk ki, üüredici isteer olmaa, onnar da, onnar gagauz dilindä üürenerlär. Ders vermää, plannarını kurmaa. Ama kim isteer olmaa yurist, ya da ekonomist, ya da tarımcı, agrar fakultetindä, onnara iki disţiplin, gagauzların tarihi, gagauz dili hem kültürü, onu vereriz gagauz dilindä. Bu yavaş-yavaş işleri lääzım ilerlemää. Üçüncü, bän sanêrım, ani ne önemli, nesoy dilimizi koruyacez, nesoy onu yaşadacez. Taa çok programalar lääzım açılsın birkaç dildä. Bän ne düşünerim? Komrat devlet universiteti var nicä açsın çift diplomaları Türkiyenin universitetlerinä. Oradan birkaç profesor var nicä çaaralım. Onnar bizdä çalışaceklar. Birkaçı Gagauziyada sakınêr, ani bizim gagauz dilimiz kaybelecek. Da birkaç laf geçecek, unudulacek gagauz lafı, alaceklar türk laflarını. Bän bundan sakınmêêrım. Bän sakınêrım te onnardan, kim korkêr bu işä başlamaa. Şindi biz başladık bu prosesi yapmaa, biz burada bulunarkana. Bakannık komiteti, Halk Topluşu, Komrat devlet universiteti, Üüretim bakannıı, bilim merkezi, gözäl işleri yapêrız, hazırlêêrız sözlük. Yavaş-yavaş bunnarı başladıkana, biz dä dikkat alacez kendimizä bir uur, ani çalışmaa taa az kullanmaa, demää, türkçä türkçesini, onun erinä gagauz türkçesini. Şindi konuşarkana, lafedärkana küüledä deerlär: "Ey, siz lafetmeersiniz halis gagauzça." Ama te bu ihtär, yaşlı insannan lafedärkana, kim pek rus dilini bilmeer, bekim rumınca da bilmeer, onnar halis gagauz dilindä lafederlär. Onun için dä dilimiz zengin, şıralı, laf var nicä bulmaa. Bän görerim, ani burada zaten bizä lääzım neet, kuvet hem dä insan. Bir grupa, bir ekip, angısını biz bu işleri yapacez. Bizä maana bulêrlar. Maana bulêrlar, var gagauzlar da, var maana bulêrlar başka da kişilär, ani deerlär, ne zaman lafedecez gagauzça. Söleyecäm sizä, ani bän kiminnän buluşêrım, kiminnän lafederim, o insannar bana, Allah yardım eder, onnar hepsi lafeder gagauzça. Ama gençlerin arasında pek kullanmêêrlar gagauz dilini. Bunu söleer bana bizim musaafirlär, kim geler Türkiyedän. Deer ki, çıkêrız Komrat meydanına, da taa çoyu diplomasiya kullanêrlar, rusça konuşêrlar, rusça lafederlär. Ama sordukana cuvap vererlär gagauz dilindä, hiç yok problema. Bän ne düşünerim? Biz lääzım çalışalım, ani gençlär çok canlı baksınnar kendi ana dilinä. Canlı nedän? Zerä dilini kaybedärsä, bu global proseslär, ani gider, biz göreriz, ani hepsi çalışêr konuşmaa, savaşêr konuşmaa, lafetmää inglizçä ya almanca. Biri düşüner çincä lafetmää. Ama ana dilimizi unutmadıkana, neredä gitmesäk, bakın, şindi Çindä dä bulundukana, orada da gagauz dilindä var nicä kolay bol-bol konuşmaa, lafetmää. Bilersin, neçin uygurlar türkçä konuşêr. Şindi Kazahistandan dün gözäl bir rapor, bir doklad oldu. Kazahistanda 290 bin uygur yaşêêr. Onnarın dili 100% bizimcä. Krımda Krım tatarları 100% bizimcä konuşêrlar, lafederlär. Bulgaristanda, Romaniyada, Yunanistanda, Braziliyada, Amerikada, Sakramentoda 50 bindän gagauz zeedä var. Onun için dä biz ne isteer sölemää? Biz utanmayalım dilimizdän, atılmayalım. Üürensinnär inglizçä dilini dä, hiç yok problema. Ama kendi ana dilimizi bilsinnär. Onun için dä lääzım çalışmaa, yapmaa bir gözäl bir profesional dialogu, konuşmasını. Kimin arasında? Universitetin, bakannık komitetin, okulların, şkolaların ve uşak başçalarının. Bu gözäl bir setka gibi oldukana, aramız taa daima, taa sık konuştuykan, bu işleri var nicä barabar çözmää. Ama bana kalsa, bu dialog var. Bilim aaraştırma merkezi dä bu dialoga katılêr. Bu var. Elbetki, iş ilerleer. Ne türlü durum okullarımızda, Nadejda Pantileyevna, yalvaracam, siz açıklayasınız. Lafederlär mi uşaklarımız gagauzça? Hem, nicä söledi Sergey Konstantinoviç, ani 50%-si deerlär, ani gagauz dili ilerlämeer, gagauz dilini üürenmää istämeerlär gençlär, aylelär pek kullanmêêrlar gagauz dilini. Diişiler mi bu durum? Bu klişe artık diişiler mi, osa diişilmeer mi sizincä? Saa olun, Valentina. Yollanacam olmalı kendi bakışımdan da, duygularımdan da düünkü konferenţiyadan. Buyurun, afedin. Yörütüynän İrina Anatoliyevnanın, Sergey Konstantinoviçin sözünü söleyecäm, ani bän dä hodullandım, ani ölä uurda, ölä katılmaa oldu kolaylık tutmaa orada söz. Sevinerim, hem söleerim, ani o ölä seftelendi. Hem seftelendi bu uurda. Tanışarkan başka halkların, deyecez, küçük halkların, başka devletlerdän, deyecez, Kazahstandan, Germaniyadan, İtaliyadan, biz göreriz, ani onnarın temelindä bulunêr bölä uur. Ani yollandırılêr devlet uurundan. Bizdä, deyecez, yollandı bu iş, bu kahırlar, bu zorluklar, ne gördük biz, yollandı avtonomiyadan da bizim danışmamız devletä. Onnarda sa olêr ölä, ani devlet kurêr hem ilkin programı da ötää dooru yörer. Şükür Allaha, bän sevinerim, ani devlet uurunda ministerlik işitti bizi, bizim acımızı, bizim kahırımızı, bizim te o cezamızı, ne var içimizdä, da kuruldu programa. Düünkü uur, benim bakışıma görä, dooru kuruldu o taraftan, ani orada diil sade üüredicilär hem terbiedicilär lääzım olsun. Orada lääzım olsun halis cuvapçılar devlet uurunda, kim var ne yapsın. Bizim dokladlarımız da hazırlıydı onnara deyni, diil üüredicilerä deyni. Biz orada savaştık açıklamaa bilim, üüretim merkezinin bakışını, gösterdik, ne olêr, ne yapılêr Gagauziyada üüretim uurunda gagauz dilindä maasuz. Belli ettik, nesoy zorluklar, nesoy problemalar var gagauz dilinin üüretimindä. Hem belli ettik, etişeyim sizin soruşunuza, ani sevineriz, ki var ii çıkışlar, var diişilmeklär. Nesoy da sölämesäk, angı taraftan da bakmasak, hep o kadar var üüsek uura kalkan. Bu ţifralarlan olmayacam kayıl Sergey Konstantinoviçlän, neçin deyni taa ileri bekim vardı anaların, bobalarından, tölä deyecez, annamayan, ani diil lääzım gagauz dili, ama yıl-yıldan bu ţifra diişiler. Bän dün gösterdim ţifraları, anketa oldu, ani orada 9000 kişi katıldı. Analar, bobalar hem uşaklar. Onnar belli ettilär, hem üüredicilär, hem onnar belli ettilär, ani onnar sever gagauz dilini, onnar isteer üürenmää, hem isteer kaldırmaa kendi bilgilerini taa üüsek uura. Çok akţiyalar olêr, çok işlär üüretim uurunda, üüredicilärlän, terbiedicilärlän. Demeyecäm, ani zoruna da o işlär olêr, o işlär olêr havezlän. Analar, bobalar, analar, babuçkalar, maliçiklär göreriz türlü erlerdä, açık görünümlerdä dä, ani onnar büük havezlän katılêrlar, onnar isteerlär uşakları lafetsin. Ama var türlü sebeplär, angıları oldu köstek. O diil sade baalı üüretimnän ya da o baalı soţial durumnan, soţial yaşamaklan, migraţiyaylan, çok orada var kösteklär. Ama benim bakışıma görä, herbir uur, üüretim olsun, bilim olsun, universitet olsun, üüsek uurda hepsicii çalışêr, hem büük kuvet koyêr bu işä. Taa dooru olacek söz, saa olun, Nadejda Pantileyevna, sayılar görerim, ani yok. Bir küçük remarkacık. Bakın, bän söledim, ani ölä var fikirlär, bu diil benim fikirim. Bän bunu isteerim açıklamaa. Ani lafederlär, biz göreriz soţial mediada, televizionda birkaçı söleer, ani Gagauziya dili öler. Biz sizi dooru annadık, Sergey Konstantinoviç. Bunu diil bän, fikirim benim. Ama bän söleerim, ne var, nesä, sokakta konuşêrlar. Sokakta lafederlär. Siz dooru annadık, elbetki. Bän isteerim açıklamaa, Nadejda Pantileyevna, görerim, ani kiyatlar önünüzdä yok, ama Üüretim Bakannıı kendi saytında erleştirdi bu anketaların sonuçlarını. Üürenicilerin 77 proţenti söleerlär, ani gagauz dilini havezlän üürenerlär, ama 45 proţenti yalvarêr ki üüretim programası biraz taa ilin, taa kolay olsun, onnar da taa havezlän üürensinnär deyni. Üüredicilerin 50 proţenti, onnar da çizgilerlär, ani programa diişilsin lääzım. Analar, bobalar da hep bu soy çıkışa gelerlär. Programa gerçektän diişilsin lääzım. Bunu göreriz, hem bu tarafa dooru adımnar da artık yapılêrlar. Dooru mu, Nadejda Pantileyevna? Bilim aaraştırma merkezi dä biz şindi lafederiz eni strategiyaylän, angısı hazırlêêr eni bir programa, eni bir bakış, genä dä önümüzdeki 10 yılın içindä, angısı girecek bütün şkolalara. Bu eni bakışlan onnar genä üüreneceklär bizim uşaklarımız. Onuştan var ölä grupa, angısı hazırlêêr bu programayı, sora hazırlayaceklar kurrikulumu. Biz bilim merkezi hem dä Üüretim Bakannıımız iki-üç sefer toplantı yapıldı o çalışan grupaylan, o zaametçilärlän gagauz dilindä, angılarını hazırlêêrlar. Biz kendi görüşlerimizi annattık, söledik. O yaralar, o problemalar, angılarını vardı da biz onnarı dilä getireriz herzaman. Biz deeriz, ani gerçektän uşaklar lafetsä bilä, ama bizim yok ölä şkolalarımız, sadecä gagauz dilindä götürülsün deyni. Onuştan biz birinci hem dördüncü klaslara deyni, bilersiniz, 2 yıl pilot kurrikulumu geçireriz kendi üzerimizdän praktika olarak. Bizim üüredicilerimiz göstererlär o urokları eni o kurrikulumun, angısını biz bilä yaptık Üüretim Bakannıına bilim merkezinin açısından. İsteeriz diişilsin sadecä yaklaşım üüretim için. Birinci, dördüncü klaslarda deyni uşaklarımız taa çok vurgulasın o işleri, angıları versin kolaylık uşaklara lafetmää gagauz dilindä. Bän nicä bir ana olarak isteerim sölemää, ani benim uşaam ikinci klası bitirer, başarêr, ama pek zor. Neçinsä zor, ani uşak taa rus dilindä bilmeer, nasıl o падеж, склонение, спряжение, annêêrsınız, biz dä isteeriz uşaklarımızı taa eni o bakışını, düşüncesini gagauz dilindä sölesin. Ama onnarı da çevirmää deyni o rusça bilmeer nasıl o. Onuştan en büük şindi vurgu yapmaa ölä, ani olsun birleşik bir sistema. Anaokuldan, ondan sora ilkokuldan, gimnaziya, liţey hem dä universitetä görä dooru, gözäl bir üüretim programası. Ki olsun birleşik hepsi. Bölä parça-parça olmasın. İlkin lääzım uşaklarımızı üüretmää lafetmää gagauz dilindä, sevmää ana dilini hem bol-bol aralarında lafetmää. Ondan sora biz lääzım taa sık geçirmää bizim üüretim sistemamıza gramatikaları özelliklerini hem dä zorlaştırmaa ona görä, ki onnar annasınnar bunu mantıken olarak, nasıl lääzım lafetmää dooru gagauz dilindä. Bu gayet normal bir soruş. Biz iki sefer buluştuk burada, Üüretim Bakannıında, bu konuyla ilgili lafettik. Bir kerä bizi topladılar bakannıkta Moldovada, orada lafettik. Bän düşünerim, ani bu dialog gerçektän olarsaydı kaliteli hem gözäl, o zaman da biz sonunda alacez elimizä gözäl bir dokument, angısı verecek kolaylık önümüzdeki 10 yıl geçirmää o programayı dooru. İsteeriz yapmaa gözäl metodika uurunda kiyatlarımızı üüredicilär için, uşaklar için, ki onnar da olsunnar kolay. İsteeriz bizim analar, bobalar da, açan uroklar yapêrlar çocuklarınnan, zorlanmasınnar, onnar da annasınnar, ne soy işlär yapêrlar. Çünkü biz göreriz, ani hepsimiz işleeriz, yok o kadar çok vakıdımız buna özenmää. Bileriz, ani bir çok ayledä mamu gagauzka diil, moldovanka, ukrainka, ruska, bulgarka, onnar yok nicä bilsinnär, nicä biz gagauz dilimizi üüretmää deyni uşaklarına, ama onnar da isteerlär, bobalar, ani çocukları üürensin gagauz dilini. Onuştan bizim en çok acımız, hem dä en çok o problemaları, angılarını biz koyêrız. Nadejda Pantileyevna da dün annattı kendi çıkışında. Düşünerim, ani hepsi işitti. Buna görä hep birliktä işleyecez, ki bu programa dooru olsun, gözäl olsun hem dä gerçektän versin kendi meyvalarını. Saa olunuz. Biraz bir replika İrina Anatoliyevnanın lafına varınca. Bizim, deyecez, Üüretim bakannıı önderledi iki yılın süresindä, nicä söledi İrina Anatoliyevna, buluşmakları üüredicilärlän, diil sade buluşmakları, ama metodika, deyecez, metodika toplantıları, üüredicilär barabar herbir rayondan, Komrat, Valkaneş, Çadır toplandık okullarda. Maasuz praktika işleri gördük, maasuz urokları, orada urgulandı zorluklar, nesoy kolaylıklar, nesoy eni insan, nesoy üüredicilär görer, nesoy giriştirmää bu dokumenti, angısı bizim bilimcilärlän hem üüredicilärlän temelä koyuldu. Deyecez, ani o bir pilot proekti, ama o pilot proektin var temeli, var çıkışları, var annamamız, nesoy onu geliştirmää. Hem var kabletmäk tä. Sevinerim, ani üüredicilär kablettilär. Çoyu annêêrlar, nesoy artık gitmää burada, neçin deyni bu yaklaşım, o eni yaklaşım. Konferenţiyada da onu açıkladık, ani o bir eni yaklaşım. Mutlak orayı lääzım üüredicilerin dä kaliteleri diişilsin, deyecez, çıkmaa lääzım biraz uygun zonadan, ani enilik nesoy, eksperiment olarak eni bakışları geliştirmää, görmää, nesoy uşaklar kableder, görmää, bulmaa anatarı herbir uşaan sözlük, deyecez, laf zebilliinä, laf zebilliinä da, neredä bulunêr onun lafçaazları, bulmaa orayı anatarcık da açmaa doludan, ani uşaklarımız lafetsin. Hem bileriz, ani o maasuz olêr te o ilk etaplarda, uşak başçalarında, hem başlankı klaslarda, neredä en uygun uşak kableder. Kolay, serbest lafederäk, zorlanmadan, ama oradan biz lääzım alalım kuralları, gramatikayı oradan lääzım çıkaralım da brakalım maasuz tematikaca leksikayı, maasuz te o temalar, angıları uşakların er gün yanında lafetmää, deyecez, zaman için mi, hayvannar için mi, evdä durum için mi, aylä için mi, dostluk için mi, da o temalar uşaklara yakın, onnar bilsinnär nesoy kurmaa modelcikleri, kurmaa cümlecikleri, onnara olsun serbest. Sora olduunnan bu annayış, lafetmäk, sözleşmäk, koyulêr onun üstünä dilin sisteması. Te tüplä uygun lääzım erleşsin, da ozaman olacek dooru yaklaşım gagauz dilinä. Ama bunda taa bir kerä urgulayacam, ani bizim var adımnarımız, var yaptıımız, biz annêêrız, nesoy yapacek. Şindi kaldı işitsinnär. Bizi işitsinnär, üüretim bakannıını, üüredicileri. Neçin deyni dil, o, deyecez, yukarıdan insin aşaa, ama işidip ne buradan olêr, nesoy durum olêr. Biz içindäyiz, dooru, göreriz, göreriz, nesoy onu çözmää, hem bütündän sistemayca yapıldı monitoring, hepsicii belli edildi. Şindi isteerim biraz taa sölemää, ani büünkü konferenţiyada bän kendimcä bir çıkış gördüm, ani gerçektän biz pek kısmetliyiz. Neçin kısmetliyiz? Ani bizdän var avtonomiyamız, bizim var bilim merkezimiz, bizim var kendi Komrat devlet universitetimiz, bizim var bir sistema bizim dilimizi üürenmää deyni. Biz gördük, bizä gösterildi dün, nasıl başka da devletlerdän insannar çalışêrlar korumaa kendi dilini. Orada sadecä bir institut var ya da bir merkez var, angısı çalışêr bu işi yapmaa deyni. Göreriz, ani bizim var o kadar çok instrumentlerimizi dilimizi ilerletmää hem onun için çalışmaa deyni. Sadecä lääzım o instrumentleri bir araya getirmää, dooru kullandırmaa. Ölä deyelim. Saa olunuz, var taa iki musaafirimiz, darsıdılar artık, prost etsinnär. Olgaya danışmaa isteerim. Gençleri temsil eder, elbetki, burada aramızda. O da liţeyi başardı, Tülüküü liţeyini. Olimpiadalarda var haberim, ani gagauz dili olimpiadalarında ilk erleri aldı okulda üürenärkän, şindi dä Komrat devlet universitetin studenti. Olga, siz ne deyeceniz gagauz dili programası için? Ne kadar o uygun büünkü günä, hem ne kadar kolay siz gagauz dilini okulda üürendiniz, hem büün ne türlü diişilmekleri esaba alêrsınız? Küçüktän bän lafederim gagauz dilindä. Bän büüdüm alelän hem dädullan. Rus dilini bän üürendim şkolada, ikinci klasta taa üürendim onu. Bunun için bän düşünerim gagauz dilindä. Okul programası zordu. Neçinki biz sokakta top oynarkan, kardaşlarlan oynarkan biz lafederiz gagauz dilindä, geleriz, bakêrız programaya. Bän bileräk kuralı, bän annamêêrım, ne orada yazılı. Söleyecez izafetleri. Bän teksttä bulêrım birinci hesaptan izafeti, ikinci, üçüncü, bän onu yapêrım, praktika uurunda bän onu yapêrım. Ama açan bän açêrım o kuralı da okuyêrım, bän sorêrım üürediciyä, ne burada yazılı. O deer, sän nasıl kafanda kendinä kuralı düzdün, ölä dä git öteyä dooru. Bölä örnek var çok. Söleyecez, ani dalsız katlı cümlä ya da dallı katlı cümlä. Biz onnarı gagauz dilindä açan biz lafederiz, biz onnarı kullanmêêrız. Ama bizä söleerlär iki türlü daldan katlı cümlä, ani kurma, ani danışmak olsun cümledä. Biz onu kullanêrız başka türlü, ne kadar yazılêrlar kiyatlarda. Hem taa söleyecäm, benim var küçük kardaşım, o gider ikinci klasa. Uşak, bän görerim, ani o lafeder gagauz dilindä, o kendi dostlarınnan çıkêr, baarêr, oynêêr, topu atêrlar. Ama açan o oturêr bu kiyadın önünä dä bakêr o resimä, o annamêêr, ne lääzım sölemää. O annamêêr, ne orada yazılı. Uşak bilmeer, ne o adlık. Orada var kural, ne o adlık, angı soruşlara cuvap eder, ne o gösterer. Uşak annamêêr. O onu rus dilindä, demäk ki, üürenmedi. O biler, ne o top, o biler, ne o top, o biler, ne o filcan, o biler, ne o masa. Ama soruş sormaa, angı cuvaba cuvap eder filcan, angı söz payı, uşak annamêêr. O biler, ani toplamaa, yazmaa, o yapı, o lääzım kaldırsın, gitsin, gelsin. Ama o annamêêr, angı söz payı o. Hem dä neredä onu kullanmaa, nicä kurmaa cümleyi, hem taa kolay bu, taa kolay deyni onun sözü çıksın üzä. Ona kolay üürenmää şiir, neçinki o yazılı. Ona kolay lafetmää üürediciylän, anaylan, bobaylan. Ama gramatika uuru ona zor geler. Diil sade ona, hepsinä. Bileräk, ani uşak küüdä büüyer dä o işider gagauz dilini, da o yapamêêr. Ne var nicä sölemää, te o aylelerdä, neredä gagauz dilindä insannar lafetmeerlär. Bän bilerim çok situaţiya, neredä benim drujkalarım, söleyelim ölä, üürendilär şkolada. Uşak bendän islää dörtlücek yapêr, birlicek yapêr, ama o lafetmeer. Var situaţiya, neredä benim drugun aylesindä uşak, anası, bobası gagauz, geçti bulgar klasına. Neçinki? Neçinki orada taa kolay. Bän sayêrım, ani bu diil dooru. Hem programa yapmaa deyni o diil benim hakım büünkü gündä. Ama ne yapêr genel üüretmäk müdürlüü deyni bu uşakların lafını ilerletmää hem onnara vermää kolaylık kendini göstermektä, akţiyalarda, konkurslarda hem dä taa başka erlerdä biz onu yapêrız. Olursa kolaylık, biz olur açıklayalım. Tamam, şindi bunu yapalım. Sayêrım, ani bir uygun bir kıpım. Çünkü bütün aprelin süresindä, bildiimä görä, Üüretim bakannıı, hepsimiz bileriz, akţiyaları, konkursları geçirdi. Türlü yarışlar oldular. Buyurunuz, Olga, kısadan sıralayınız, nelär yapıldı, hem sonuçlar. Elbetki, sonuçta olacek gözäl bir olay, neredä ödülleneceklär hepsi bu uşaklar. Biz dä kendi gözlerimizlän görüp inanacez, ani gagauzça lafedän uşakların sayısı gerçektän büük. Yıl-yıldan konkurslar, akţiyalar hem meropriyatiyalar gagauz dilindä ilerleerlär. Bu yıl bizdä, biz yaptık 18 regional meropriyatiyası gagauz dilindä. Salt aprel ayında bizdä vardı 11 meropriyatiya. Onnara girer akţiyalar, konkurslar hem okul uurunda meropriyatiyalar. Bizim bu Bu yıl aprel ayına biz koyduk ad "Ana dili halkın en paalı koruntusu". Buraya girdi te bölä akţiyalar hem meropriyatiyalar. Hem ilktän isteerim çeketmää eniliktän. Bu yıl biz kurduk oyun kvest gimnaziya klasların uşakların arasında. Buraya girdi o 20 üüretim kurumu, neredä uşaklar, geçeräk türlü durakları, cuvap ettilär gagauz dilindä, onnar geçtilär topu etapları gagauz dilindä, oynadılar oyun, buldular gagauz giimnerini, söleyişleri, bilmeyeceleri yaptılar, topladılar Gagauziyanın anılmış erlerini. Bunun için bän sayêrım, ani bu çok bir uygun görgü ileri dooru, ani uşaklar diil sade okusunnar kiyat hem dä geçsinnär programayı, ama göstersinnär kendini bölä uurda, neredä lääzım kaçmaa bu duraktan öbür duraa da toplamaa fikirlerini dä yapmaa herbir sınışı, angısı onnara verildi. Çok türlü akţiya, videorolik kurduk, "Barabar okuyêrız", neredä erkenki üüretim kurumu hem dä başlangıç klaslar katıldılar kendi malilerlän, dädularlan, analarlan, bobalarlan, üüredicilärlän, neredä onnar barabar okuyêrlar gagauz masallarını. Regional konkurs, ilk kerä biz bu konkursu başladık. O konkurs elektron kiyadı, angısı adalı Mihail Petroviç Guboglunun 115-inci yıl dönümünä. Mihail Guboglu el yazmasından elektron kiyada kadar, nereyi bizä katıldı 11 uşak, yaptılar elektron kiyadını, onnar yaptılar bir küçücük aaraştırma deyni, diil yazmaa sade ne zaman duudu hem ne zaman geçindi, ama nelär o yaptı, nelär getirdi gagauz halkına, hem taa başka işleri. Biz bu yıl kutlêêrız Mariya Mercankanın 75-inci yıl dönümünü. Biz ona baaşladık videomonolog konkursunu. Oraya katıldı 58 üürenici. Aleksandra Kristovanın 65-inci yıl dönümü, konkurs "Duygu sızıntısı". Oraya katıldı 305 uşak. 305 uşak annattılar şiirleri bu avtorun. Regional festivali "Paskellä Gagauziyada", genel diktant gagauz dilindä. İlk kerä biz konkursu baaşladık Hederlez yortusuna. İnsannar lääzımdılar yapsınnar elektron otkrıtkasını. Kutlêêrız Hederlezlän, burayı katıldı 121 uşak. Hem türlü meropriyatiyalar, angıları geçtilär bizim ana dilimizin yortusuna hem Mihail Çakirin 165-inci yıl dönümünä. Büünkü gündä altı meropriyatiya geçer bütün Gagauziyada, neredä bizim uzmannarı hem başları çaarıldılar. Onnar şindi... Sadecä büün. Altı. Büün salt altı. Biz var nicä söleyelim, neredä dä onnar büün geçtilär. Ani iş gider, gün-gündän ilerleer, hem taa bir ne var nicä seçmää bu olaydan, onu, ani bizä, nicä gençlerä, o zaman, te iki yıl geerisi verildi hak işlemää büüklärlän barabar. Ani biz kendi genç bakışımızı var nicä gösterelim da sistema taa kolay olsun. Fevral ayında bizdä geçti konkurs "Ana dilimizdä lafederiz". Orada uşaklara biz verdik hak, onnar video storytelling çıkarsınnar, onnar vlog çıkarsınnar. Bu, te bu eni tehnologiya ilerlemesinnän uşakların dili taa açılêr. Biz o zamandaş kolaylıklar, angıları hiç... O zaman biz hiç annamadık, nicä 40 üürenici katıldı bu konkursa. Türlü-türlü başka taraflardan açtılar bu temayı. Bunun için bän sayêrım, ani gün-gündän situaţiya diişiler, gençlär üürenerlär, gençlär bilerlär. Ama bir bitkidä bir zorluk kalêr. Neredä bitirincä şkolayı, universiteti, neredä biz işleyecez burada? Dil ölmeyecek o kadar, ne kadar insan yaşêêr. Bunun için lääzım yapmaa ölä, ani biz kalalım burada, Gagauziyada, bizim uşaklarımız kalsın burada. O zaman da biz ileri dooru ilerledecez gagauz dilini. Hem taa bir isteerim sölemää, ani biz hepsimiz bir yumruk. Biz daalışırsak, biz er üzündän kaybelecez. Bunun için lääzım brakmaa bu kavgalıı, çekişi, baarışı, toplanıp, birleşip, Gençleri dä toplamaa, uşakları da toplamaa, anaları, bobaları da toplamaa. Da onnarınnan barabar lafederäk biz olur bizim gagauz dilimizi Gagauziyayı er üzündän çıkaracez. Nicä gagauzlar şindiyä kadar durdular çetin, taa ileri dooru da biz ölä gidelim. Ani nicä gagauzlar benim için nicä booday ekinneri, onnar hep kara, kuru topraktan hep çıkaceklar, hep kendini göstereceklär da bizdä olacek bir ii vakıt da, zaman da, işlär dä, biz barabar işlersek. Gençlerimiz gagauzça lafedäzmişlär. Örnek gözäl. Saa olun, Olga. Bravo. Pek gözäl. Gerçektän bravo, pek gözäl. Konkurslar geçirilerlär. Bu uşaklar elbetki ödülleneceklär. Üüretim programması diişiler, adım-adım göreriz sonuçları, ani durum diişiler. Kursları geçerlär üüredicilär, kendi profesionallıını üüselderlär. Bunun için dä sölediniz. Kiyatlar basılêrlar. Sadecä kiyatlar da diil, biz bilersiniz, ani bir çok iş yapêrız bu eni tehnologiya uurunda, ki bizim gagauz dilimiz daha kolay kullanılsın. Nasıl söledi bizim üüretim bakanımızdan kızımız, gerçektän lääzım yapmaa bu dili çok kolay ulaşsın insannar, kim isteer onu kullansın. Büün Bilim merkezi kendi saytında koydu eni bir haber. Orada da koyduk QR kod. Bizim saytımızda gbm.md artık açıldı elektron sözlük. Bu elektron sözlük diil sadecä rusça-gagauzça, ama rusça, gagauzça, moldovanca hem dä Türkiye türkçesiylä. Orada var nicä bu üç dildä dä, dört dildä dä var, koyasın kendi soruşunu, oradan çıkêr sana çeviri o dillerä. Başka laflarda neredä kullanılêr bu laflar, onnar da çıkêrlar. Onuştan biz isteeriz ki hepsi büün, kim siiredecek bu programı, girsinnär bizim saytımıza, açsınnar o sözlüü, kullansınnar daima kendi işindä. Elbet, biz dä kendimizä koyêrız ölä bir hedef ilerdeki zamanda, ki gagauz dilimizdä olsun ölä bir programa, angısında var nicä yazmaa hem çeviri yapmaa gagauz dilinä. Biz göreriz, ani bu eni tehnologiyalar verer kolaylık şindi çevirmää hepsi tekstleri istediin dillerä. Onuştan gagauz dilimiz dä lääzım olsun bu sistemanın içindä. Bän düşünerim, ani o teklifleri, angılarını biz sunduk hem dä sunêrız, bizä dä yardımcı olêr bizim Komrat devlet universitetimiz bu konuda, partnörlarımız. Biz dä en yakın zamanda gagauz dilimizi çıkaracez büük platformaya, neredä var nicä çeviri yapmaa kendi istediin dillerinä, gagauz dili dä o dillerin içindä olacek. Saa olunuz, Sergey Konstantinoviç, siz bir şey eklemää istärdiniz? Bundan sora taa bir temamız var. 5 yıl geeri, tam aklımda, o zaman benim bir kollegam halk topluşunda sölediydi. Çok zor programa gagauz dilindä. Şindi o çalışêr Bakannık komitetindä, neredä onun var instrumentleri yapmaa bu işi. Ama taa olmadı. Bakın, Olga çok dooru konuştu, lafetti. Bunu açıkladı kendindän nicä uşak. Gittiykän sokaa, lafederlär. Geldiykän şkola, annamêêrlar. Nedän? Bän sanêrım, bän diilim filolog. Bän dilci diilim. Ama bizdä var problema metodikalarda. Şindi bän baktım onun konuşmasında. Dedi, bän ilktän söledi, bän dä gagauz dilindä düşünerim. Ama birkaç lafı kaçırdı rus dilindä. Biz alıştık neyä? Rus metodikasına, ili metodika, angısı rus dilini üürenmää. Uşak başçasında, şkolada, universitettä, hem başka erlerdä. Şindi üürenmää ana dilimizi, ona lääzım başka metodika. Bu problema diil sade ana dilini, bu devlet dilindä. Romen, moldova dilini bizä bu problema. Bizä çocuklar, uşaklar çok gözäl notları kazanêrlar ekzamennerdä dä. Ama çıktıktan konuşamêêrlar, lafedämeerlär. Nedän? Çünkü biz göreriz, ani üürener bu peetleri, şarkıları çok gözäl annadêr, ama lafedämeer. Nedän? Ondan. Bän şindi gittim, şindi diil, Cluj-Napoca gittim, universitet Babeş-Boyş. Orada üürederlär almannarı. Orada var başka macarlar. Okulda onnar, şkolada kendi ana dilini dä bilerlär, romencä dilini dä bilerlär. Biz dün konuştuk, bir ekspert vardı Germaniyadan, Almaniyadan geldi. Orada serblar. Sorb dilindä konuşêrlar. Bän sordum, sizdä var avtonomiya mı? Yok. Kaç bin insan varsınız orada? Hiç dä bilmeerim dä. Hiç dä bilmeerim dä, çünkü onnar bütün Germaniyanın içindä daaldılar. ChatGPT:tä bän baktım, 60 bin Germaniyada, Almaniyada yaşêêrlar onnar. Ama avtonomiyaları yok. Universitetleri yok. Ama dedi, biz arabada ya da sokakta lafettiykän serbçä, ya mayıl olêrlar. Angı dil bu? Angı bu şey? Onun için dä biz lääzım diiştirelim. Diiştirelim metodikaları. Te lafederiz. Diişilerlär yavaş-yavaş, adım-adım. Yavaş-yavaş lääzım. Danışêrız devlet uuruna, Sergey Konstantinoviç, danışêrız. Bakın. O diil bizim bakannıın kuvedi. Bakın. O kuvet devlet uurunda. Yok, yok, yok. Sade ministerliin var hakı diiştirmää, emirleştirmää. Yok, diil dooru. Nedän? Çünkü neçin bakın, bölä düşünersiniz? Bän şindi bir söleyecäm. Şindi avtonomiyamız var. Bakannık komitetimiz var. Bizim var, üüretim bakannıı var. Ama üüretim programasını üüretim ministerlii kabul eder. Orada var adam, bakannıkta, Moldovada, Kişinevda, angısına bu plannarı, ani koymaa deyni, bunnarlan annaşêrlar burada. Şindi yolu kim enseyecek, kim o yoldan gidecek? Kimä kapuyu açaceklar, kim kapuya uuracek? Bizimkilär buradan lääzım dayma konuşsunnar, lafetsinnär. Bu programayı kurarkan kim kurêr onu? Bizimkilär kurêrlar. Anna Stoletnaya var orada. Var kim başkası. Onnar lääzım hak, izin alsınnar kimdän, kim burada yaşêêr. Avtonomiyada kim bu hakı, annêêrsınız? Otursunnar, lafetsinnär, neysä, müdürlärlän, şkolalardan. Bän bir kerä söledim, bir akademiya, bilim akademiyasına geldi dä. İşitmää hem annamaa, bu da işitmää deyni lääzım lafetmää. İşitmää deyni, bakın, çok kolay oturmaa odanda, beklemää, gelmeyecek haberi. Ama lääzım dayma gitmää oraya, lafetmää, demää, bakın, biz bu programaları siz bizä yukarıdan koyardık, ani kim o programaları okuyacek, kim çalışacek? Biz. Durun, biz sizi, bizä sorun. Biz siz yapmayacınız bu işleri. İkinci, bakın, lääzım taa geniştän bu kararları, bu kanonnarı soruşturmaa insana, soruşturmaa gençlerä. Ne sannêrsınız, ne düşünersiniz? Sormaa müdürlerä, sormaa başka insana. Biz deeriz, публичное слушание закона. Bunnar da lääzım sorulsun Gagauziyaya. Onun için dä biz lääzım, bakın, bän birini için istämeerim gücendirmää, birinä nasaat vermää. Ama bu kahırı, bu acıyı görerim. Ani biz büün almazsak bu işi elimizä, da beklärsek, gelecek bir başkası yapacek, olmayacek. Diil büün birini küstürmää, birini hacılamaa, ama lääzım barabar. Beklämää, Sergey Konstantinoviç, 20-ci yıldan, 2020-ci yıldan, 6 yılın süresindä biz hep bu pilotu, hep bu kurrikulumu, hep bu yaklaşımı savaştık, kaç kerä danıştık ministerlä. Onnar dedilär, ani kurrikulum var, o işleer, te şindi enilener. Te şindi lääzım işitsinnär bizi. Ani te şindi gelän yıla enilener kurrikulum. Bizim bakışımız işidilärseydi, görärseydi, kabledärseydi, olacek pek uygun. Hem dä bu yılların süresindä uzmannar buncak metodika tekliflerini hazırladılar. Temelimiz var gerçektän. İşleeriz, durmêêrız. Onun için dä dün konferenţiyada bir dä dokladta işitmedim, ani bizi işitmeerlär Moldovada, Kişinevda. Bizim programaları almêêrlar esaba. Bunnarı lääzım konuşmaa. Üüsek uurda işitsin prezident, işitsin bakan, eğitim bakanı. Onnar bilerlär. Biz dä bileriz. Ama bilmää az. Bunu lääzım sölemää açık uurda, üüsek uurda. O zaman bu işlär gidecek. Ama biz 20-ci yıldan 26-ncıya etiştik. Bu işleri, bakın, ayıp sölemää, ani bizä plannarı oradan vererlär Kişinevdan. Biz, bizimkilär desinä, biz bu plannarı o zaman kabletmeeriz. Zerä onnar bizä uymêêr. Ama biz alêrız. Hadi, genä neysä. Ama bunu lääzım lafetmää, buluşmaa, toplanmaa, demää, bu plan uymêêr bizim uşaklara. Bizim bu planı uşaklar annamêêr. Onu annatmaa lääzım. Saa olun, Sergey Konstantinoviç. Buluşmaklar var dekabridän beeri. Fevralin süresindä iki kerä buluşmaklar geçtilär. Vakıdımız azaldı. Tema gerçektän pek geniş, hem var taa ne lafedelim, ama yazık, kaldı birkaç minutumuz. Bir temayı açıklamadık, vardı neetimiz, hem yapacez dä bunu mutlak. 2019-cu yıldan beeri Gagauz Erindä gagauz dilini kullanmak sferasını genişletmäk için kanonu işleer. Bu kanonun da önemli bir neeti var. Tutturmaa o uzmannarı, angıları gagauz dili ilerlesin deyni işini götürerlär, hem dä havezlendirmää gençlerimizi, aylelerimizi gagauz dilindä lafetmää. Kanonu kullanêrlar türlü bakannıklar: Kultura bakannıı, Bilim aaraştırma merkezi, Üüretim bakannıı. Üüretim bakannıın adından, Tatyana Nikolaevna, yalvaracam, siz annadasınız, bu kanon ne türlü geliştiriler, hem nelär yapılêr, ne kadar para doorudulu bu uura. Sayılarınız var, bu üzerä teklif ederim, taa uygun olsun deyni, taa kolay annaşılsın deyni, rus dilindä kendi cuvabınızı veräsiniz. Çok saa olunuz, Valentina. İsteerim ilkindän sölemää sizä saa olunuz, ani teklif ettiniz bizi sizin peredaçaya. İsteerim büün açıklamaa sizä, ne yapêr Genel üüretmäk müdürü, baalanarak kanona hem ilerlederäk onun işini. Kanon yazılı rus dilindä, onun için bän ileri tutacam söz rus dilindä, bana olacek taa kolay. Закон о расширении гагаузского языка у нас вступил в силу в ноябре 2018 года. 19-й год был такой переходящий, когда исполнительный комитет разработал ряд положений, который способствовал имплементации всех норм закона, которые прописаны в данном положении. И ежегодно исполнительным комитетом в рамках реализации этих положений разрабатывается программа. Ирина Анатольевна ежегодно эту программу представляет, и она утверждается на заседании Народного собрания. По итогу проведённой работы предоставляется и отчёт тоже в Народное собрание, оно носит публичный характер, то есть всю эту информацию, она прозрачна, публична, все её видят. Кроме этого, законом предусматривается, что ежегодно 2% от собственных доходов центрального бюджета выделяется финансовое ассигнование на финансирование данной программы. Это порядка, если мы говорим про деньги, это порядка 6 миллионов, 6,3 миллиона выделяется на эту программу, и она распределяется на те учреждения, которые непосредственно имплементируют данную норму закона. Не исключением являемся и мы, управление образования. Нам тоже закладываются финансовые средства, и эти финансовые средства в первую очередь мы, конечно, направляем на выплату, гарантированные выплаты, стимулирующие, на выплату различного рода надбавок. Первая выплата, которая у нас была произведена в рамках реализации данного закона, это мы в 2021 году выплатили гарантированную стипендию нашим студентам, которые обучались в Комратском государственном университете по специальности гагаузский язык и литература. Тут мы столкнулись с некой потом дальнейшей проблемой, появились новые специальности в Комратском государственном университете, то есть мы понимаем, что, видно, вот этот толчок, может быть, ещё и дал, появились новые специальности, появились желающие студенты, которые поступают на специальности, и столкнулись с тем, что надо внести изменения в норму закона, мы её перефразировали, то есть на сегодняшний день у нас получают гарантированную дополнительную стипендию студенты, которые обучаются по специальностям, связанным с преподаванием гагаузского языка. То есть я думаю, что это, в принципе, довольно-таки хороший стимул для наших молодых ребят, которые заканчивают учебные заведения, для того, чтобы поступать всё-таки в наш Комратский государственный университет, колледж, если есть там такие специальности, обучаться, потому что они имеют возможность получить наравне с государственной стипендией, они получают ещё и нашу дополнительную стипендию, гагаузскую, скажем так, если это. То есть это такой довольно-таки хороший пример. Я думаю, что будет способствовать тому, что будут приходить больше студентов в наше образовательное учреждение. Кроме этого, мы призываем этих студентов дальше приходить в наши учебные заведения, поэтому у нас и в рамках закона прописана ещё одна норма, что молодой специалист, который закончил у нас Комратский государственный университет по той или иной специальности, приходит в учебное заведение и трудоустраивается как педагог по дисциплине гагаузский язык и литература, история, культура, традиции гагаузского народа, народа, имеет право получать тоже гарантированную выплату в размере одного должностного оклада, но сейчас такого понятия нет, в размере основной заработной платы. То есть это тоже очень такое хорошее, скажем так, подспорье для этого молодого специалиста, потому что есть часть программы, которая проплачивается центральными властями, подъёмные, они получают 200 тысяч, 160, в зависимости от того, какое учреждение они закончили. И плюс у нас ещё дополнительные, это очень хороший стимул, поэтому мы приглашаем выпускников Комратского государственного университета, колледжа приходить в наши образовательные учреждения, трудоустраиваться. Мы буквально недавно собирали заявки, по какие у нас не хватают дидактические кадры. И вот на этот учебный год, который у нас будет, у нас есть три заявки, нехватка дидактических кадров по специальности гагаузский язык, литература, пользуясь как бы камерой, возможностью это. То есть мы призываем участвовать наших выпускников в программе, потому что в этом году утверждена новая программа по распределению молодых специалистов, с прошлого года она действует. Поэтому, дорогие ребята, участвуйте, приходите в нашу школу, трудоустраивайтесь. Нам нужны педагоги гагаузского языка, молодые силы, которые будут вместе с нами совместно расширять, углублять наш гагаузский язык и воплощать его, скажем так, в жизнь. Есть ещё одна довольно-таки интересная, ну, хорошее подспорье для наших учебных заведений. Это мы выплачиваем разовую стимулирующую выплату учебным заведениям и учреждениям раннего образования. Тоже имеет здесь очень хороший такой положительный эффект, что оно собой представляет: учебные заведения изначально заявляют нам программу, перечень всех мероприятий, которые на целый год они планируют провести. Здесь и открытые мероприятия, и внешкольные мероприятия на гагаузском языке. В течение года наши специалисты выезжают в эти учебные заведения, они посещают эти мероприятия, оценивают, дают какие-то рекомендации. И по итогу учебного года мы подводим итоги. Кроме этого, здесь ещё есть ряд показателей дополнительных, которые мы оцениваем. Это и качество знаний по данным дисциплинам гагаузский язык и КТ, это и результаты олимпиады, это результаты и по БАКу, и ряд других показателей. И как итог, получается, что наши образовательные учреждения имеют возможность получить стимулирующую выплату, которая варьирует от 30 до 5 тысяч. Для школы это хорошее подспорье. Надежда Пантелеевна машет, соглашается со мной. Каждый год, потому что мы, да, поэтому и здесь есть такой положительный. То есть если в начале, когда мы начинали реализовывать программу, у нас было восемь учреждений, которые подавали заявочку, то есть в прошлом году у нас было 30 учреждений, которые подали заявку, и все хотели участвовать в этой программе. То есть мы видим желание, да, этих образовательных учреждений участвовать, желание проводить как можно больше мероприятий на гагаузском языке, привлекать педагогов, привлекать учащихся. Это вот положительная, скажем так, сторона данного закона и нашей программы. Что касается учреждений раннего образования, тут чуть несколько другой механизм, но получается, здесь мы оцениваем знания деток, которые выпускные, которые владеют тем словарным запасом, скажем так, на очень хорошо. И тут есть несколько разграничений. В сельской местности это должно быть хотя бы 60 и более процентов, которые владеют тем словарным запасом на очень хорошо. В городской местности это 40%, потому что мы понимаем всё-таки, что есть своя специфика, да, на очень хорошо. То есть вот тоже здесь учреждения заявляют об этом, наши специалисты уже потом по факту выезжают, проводят, ну, здесь более такое, конечно, это не как экзаменационное, это более такое, как игровое, более такой свободный формат общения с детками, чтобы детки себя чувствовали свободно и могли не сковываться, не стрессировать и могли спокойно, свободно выражать свои мнения и высказывать те слова, которые, как бы, тот минимум, который они должны знать по завершению учреждений раннего образования. Кроме этого, закон предусматривает ещё у нас дисциплины, которые будут преподаваться на гагаузском языке. То есть с 2021 года мы начали поэтапно внедрять. Первое у нас пошло, это две дисциплины: гагаузский, технологическое воспитание и изобразительное искусство на гагаузском языке. Мы начали с первого класса. Прежде чем начинать преподавание, мы совместно с Комратским государственным университетом провели впервые тогда курсы для этих педагогических кадров. Первый у нас была хорошая группа сформирована, более 70 человек приняли участие вот в этих курсах. И по итогу пройденных этих курсов были разработаны такие методические пособия. Вот, то есть оно и для технологического воспитания, и для изобразительного искусства. То есть эта работа тоже сделана вместе с Комратским государственным университетом. Очень хорошее подспорье для наших дидактических кадров, которые, имея данные методические пособия, им намного легче уже преподавать данные дисциплины, даже несмотря на то, что я владею, к примеру, как педагог, стопроцентно гагаузским языком, но есть своя специфика. Кроме этого, НИЦ в течение этого периода у нас разработал, спасибо им большое, как бы в сотрудничестве, тематические словари. То есть отдельно были выпущены словари по дисциплине изобразительное искусство, технологическое, по физическому воспитанию. То есть всё вот необходимое для того, чтобы преподавать, то есть было вот для этих дидактических кадров создано, и пошла хорошая практика, и мы постепенно, постепенно начали увеличивать. Несмотря на то, что в законе прописано, первый и четвёртый преподаются только на гагаузском языке, мы пошли чуть-чуть дальше. На сегодняшний день у нас дисциплины изобразительное искусство и технологическое воспитание на гагаузском языке полностью преподаются с первого по шестой класс. Я думаю, это очень как бы хорошая практика. И также есть вот одна норма в законе, которая, на наш взгляд, носит такой декларативный характер. В законе прописано, что вот эти преподаватели, которые преподают ИЗО и труд на гагаузском языке, получают двойную оплату за каждый проведённый час. Мы начали это практиковать. В 2021 году мы выплатили сумму, более 600 тысяч у нас получилось. Это с сентября по декабрь осуществлена была выплата. Но вот эта выплата у нас вызвала такой некий неординарный резонанс, то есть, получается, параллельно у нас ещё началась реализовываться программа многоязычного образования, там, где мы подключали другие дисциплины, неязыковые дисциплины, но где тоже преподавалась доля гагаузского языка на гагаузском языке, и эти дидактические кадры были не в равных условиях, как бы, то есть, и к чему пришли, что педагоги начали отказываться, будучи солидарными со своими коллегами, отказываться от этих выплат. И с 2022 года прям перестали выплачивать эти выплаты, но ещё одна есть норма тоже, которая прописана, это что в законе прописано, что надо выплачивать 50% от должностного оклада дидактическим кадрам, которые являются преподавателями гагаузского языка, истории, культуры, традиций гагаузского народа. Я не знаю, когда разработчики разрабатывали этот закон, делали ли какое-то финансово-экономическое обоснование, потому что мы, когда попробовали имплементировать и внедрить эту статью, данная сумма у нас выходила 6-8 миллионов, в зависимости какой год. То есть, а мы общий бюджет вот этого нашего фонда имеем 6 как бы миллионов. То есть не вписывались, то есть эта норма, мы не могли её выполнить. В этой связи мы выходили с инициативой в Народное собрание о том, чтобы разработать некий иной механизм, который бы способствовал тому, чтобы мы могли стимулировать всех дидактических кадров, которые задействованы, скажем так, в программе многоязычного образования, которые преподают неязыковые дисциплины на гагаузском языке, потому что этим дидактическим кадрам на самом деле сложнее. Они находятся один на один с собой, они изыскивают самостоятельные материалы, очень много работы они сами переводят, то есть вот тут надо их поддержать. И мы вот буквально в прошлом году провели такой конкурс среди дидактических кадров по неязыковым дисциплинам. Разработаны были ряд критериев, то есть это учитывалось и количество часов, которые дидактический кадр преподаёт, динамика, которую показывает, эффективность в данной программе. И мы вот в прошлом году мы отметили, скажем, более 140 дидактических кадров, то есть получили премии в размере 4,5-3 тысяч лей. То есть я думаю, что это вот такой вот маленький шажочек, но хоть какая-то поддержка для наших вот дидактических кадров, которые вот огромную работу на самом деле проводят. И вот эта работа, ну, может, грубо скажу, она остаётся за закулисьем, да, то есть мы её не видим, мы видим уже результат, когда мы идём на открытые уроки, мы видим, как это всё красиво проводится, но чтобы подготовить этот урок, на самом деле дидактический кадр проводит очень большую и огромную работу. Моя коллега рассказала, что по поводу, ну, мероприятий, что у нас проводится огромное количество мероприятий. В законе прописано тоже, что образовательные учреждения должны проводить как минимум 50% мероприятий на гагаузском языке. Я вам скажу, что данный процент у нас даже намного выше. Мы ежегодно проводим мониторинг по проведению мероприятий, внешкольных, внеурочных мероприятий на гагаузском языке. данный процент выше даже 60%. Мы даже берём нашу региональную программу, если управленческую, которая утверждена, потому что на основании него каждая школа разрабатывает и утверждает уже свою программу. И мы видим, у нас только более 80% мероприятий проводятся только на гагаузском языке. Мероприятия направлены на поддержку, на защиту, на расширение гагаузского языка. То есть это вот касается только нас. То же самое, оно переходит и в образовательные учреждения. Татьяна Николаевна, я прошу прощения, да, к сожалению, я буквально ещё две ремарочки, если можно, скажу, что потому что впервые, кроме этого, вот мы говорим про этот гагаузский язык, мы уже пятый год подряд проводим олимпиады по гагаузскому, по начальных классах, где в начальных классах, понятно, что там одна работа, но она состоит из нескольких областей. Одна из этих областей, это мы тоже проверяем знания гагаузского языка, да. Ребятки очень подключаются в олимпиаду с охотой. Это и мы по итогу мы анализируем каждый уровень владения, насколько ребята справляются с той или иной областью. И мы видим, что гагаузский язык в начальном звене у нас очень идёт хорошо, в положительной такой динамике. Кроме этого, пятые и восьмые классы — это тоже наше новшество, которое мы ввели. Третий год проводим олимпиаду по гагаузскому языку. Причём мы её вот разделили на две части. Она проводится в два этапа. Это письменная часть и устная часть. То есть здесь тоже есть возможность оценить ребят, посмотреть, насколько они владеют грамматикой, насколько они владеют и как они могут выражать свои мысли устно. То есть тут тоже формируется комиссия такая. То есть это вот такие новшества. И это не пугает, понимаете? Больше, с каждым годом у нас всё больше и больше желающих принимать участие. С каждым годом у нас растёт количество учебных заведений, которые хотят подключаться. То есть мы когда только начинали, иногда бывали какие-то школы: «Ой, у нас нету, мы боимся, мы не хотим». Сейчас у нас, пожалуйста, примите, вот у нас ещё столько, вместо двух у нас трое учеников. То есть вот растёт количество желающих ребят, которые хотят участвовать в олимпиадах, хотят проверить свои знания. То есть очень большая работа проводится как бы в этом направлении. В завершении, я так понимаю, что у нас так эфир этот, но я всё равно хочу воспользоваться тем, что мы находимся на студии, поблагодарить. Очень много что делается. Много что делается управлением образования, много что делается нашими коллегами структурными, то есть большая проводится, конечно, работа, и много что есть делать. Это мы знаем эти проблемы, мы знаем, что необходимо делать как бы в этом направлении. Много что мы прорабатываем, не от нас всё зависит. Вот Сергей Константинович поднял проблему, Надежда Пантелеевна, о том, что надо пересматривать и куррикулум, надо пересматривать саму программу. Оно есть, к сожалению, это не только от нас зависит, но тут ведётся очень хороший, интенсивный диалог с центральными властями. Мы надеемся, что нас услышат, и всё-таки будет положительное решение, и упростится программа, и наши детки ещё больше с радостью будут принимать участие, изучать наш гагаузский язык, и мы будем его дальше расширять. Поэтому хочу поблагодарить всё педагогическое сообщество, которое работает вместе с нами, которое расширяет наш гагаузский язык, администрацию образовательных учреждений, потому что очень много иногда проводится на общественных началах, на энтузиазме. Поэтому огромная всем благодарность и дальнейшей работы, чтобы мы держали в том же тоне и дальше расширяли, укрепляли свой родной язык. Saa olun, Tatyana Nikolaevna, saa olun, saygılı musaafirlerimiz, ani katıldınız programamıza. Programamız sonuna yaklaştı. Şükür ederim auditoriyamızı da, ani bizimnän birliktäydilär. Kalınız GRT kanalınnan, kalınız saalıcaklan.